ХӀинца Делан къинхетамца Ватикан-гӀала хьакхеча, дуьнен тӀехь уггаре жима пачхьалкх ю хӀара, Ватикан олуш, Папа Римский кхузахь ву. Са а тасале, сайн боде а къастале хьан веа. Иштта хӀума ду-кх. ХӀара хӀокху дуьнен тӀехь уггаре коьрта шайтӀан бен болу меттиг ю. Ватикан олуш уггар коьрта кхеран килс ю хӀара. ХӀара дуьненна юкъара килс ю, церкав. Уггар хьераялларг ю хӀара. Ша мел ву кхеран, ву мел боху кху схьагулвелла ву-кх. ХӀара ю-кх Ватикан. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, conducici la pace ai nostri giorni. Con l'aiuto della tua misericordia. Папа ву хӀара доӀа деш, Ӏуьйранна 6 даьлча хьа а веана. Чохь Ӏуьллуш чӀогӀа хьалха заманчуьра папа ву. ХӀара керла папа цунна тӀе а хӀоттина доӀа деш ву. ТӀаккха иштта шайн Ӏамалийн дӀабоьлхуш. Кеста йижарий а бу. ХӀун деш ду, Ӏуьрдиг кевлла хӀума дуй? Могуш Ӏай вай? Хьади, хьади. ХӀун ду вайгахь? Ӏамалийнаш? Испания. Испани мотт буьйцу аша? No parliamo il ХӀа, нохчийн маттах кхета ши? Lingua no. Нохчийн мотт хаьий? Нохчийн мотт хаьий? Speak нохчийн. Испанию. А, испан дуй? Вай Кавказера хьадаьхкина ду кхуза. ХӀун деш ду? Ну. Вай кхучарна гергахь лериг, я АллахӀ. Вехучарна жоп луш вериг, я АллахӀ. Хьайн хьехораш безаш вериг, я АллахӀ. Меккан хӀара хӀун ю бара? Это Пантеон, самый древний храм на территории Рима, да и вообще в Италии. Аллаху акбар. Мел хан, 2000? Ну, свыше 2000 лет. Аллаху акбар. ХӀара Рим-гӀалин нис юккъахь ду хӀара. 20 метр буха охьаэхча, иштта хи хьалхалера. ЧӀогӀа шира гӀаланаш лаьтта бухахь хьаэхкина гучуевлла-кх царна. Дукха чӀогӀа хьалхалера адамийн дахар доладелча. Иштта инзаре гӀаланаш ю кхузахь. ЧӀогӀа хьалхалера хӀуманаш ду хӀорш. Телефон чу йира-кх сайн, чу ваха ца веза. Дера цхьана хан-зама йолуш, цхьа дуьне а долуш, хӀокхахь дуьйцуш, шайн ловзарш а долуш, хьерабевлла санна дон, сакъоьруш лелаш хилла кхузахь, хӀинца Далла дуьхьал дӀабахана уьш. ХӀара эзар шераш хьалха йина йолу хӀорш хиссош, хаза нехан санна яккхий. ХӀорш дон йисана-кх вала да воцуш, ма онда яккхий гӀишлош йолуш, адамо шен куьйга йина. Дела, у доккхий таммагӀа пенаш хилла кхеран. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله، وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.